Comunque, tanto per cominciare, tanto per dargli una sistematina, giusto per capire, questo è il pacchetto del pass Vamos, cominciamo così, vediamo se il buongiorno si vede dal mattino, a posto no Il buongiorno non si vede manco per cazzo dal mattino, dia, portiere da, ma porco Dias, ma chi mi ha dato? Mi ha dato il cobobelliere, rimortarci, sua, ma che c'è da fare col cobobelliere? Yeah, Handler più Cobble, una zampata in instinct era meglio, per carità, 288, non si lamentavamo però insomma Er Bruno Fernandace, vabbè, tre storonzi per l'SBC, arrivederci, ma posso sculare, poi il primo pacchetto sull'account del Fabione, capirai, dai Apriamo sta merda da 20 euro del Blazer, va, dai, intanto non si può sculare, è infatti quel cazzo che mi ha dato dell'evento C'evo dubbi, add inglese, e vai, qua la grandissima sforza della merda, yuppi E guarda chi mi ha dato la pop, mamma sempre se due, io ne posso vedere più, ma andate per un affanculo Oh, Luigino Suarez Bello, Luigino Suarez si fa, è bello, per dar solo un petto, regalo, questo è top di gamma, amici miei, eh Vai, 20 euro del pacchetto, Trailblazer, qui, oggi, subito, presto, dai, sono felice, sono eforico, sono veramente emozionato da Trailblazer, calma Ma chi è questo? Andavano cacciata Villa Panfili, questa l'hanno ripiata Oh, Lewandowski Oh, Lewandowski, coglione, però, dittimo un po' Ma chi è? La signora Garzia Questa si può evorvi, no, no, pare, Marvaggia Tiene, siamo le Filippo Dai, è un bel secchio di workout qua dentro, ce sta, non è Marvaggia, c'è ma minchia pure, ce sta 20 euro di pacchetto E vorrei sculare È possibile? No, spoiler no Infatti ne ha manco dell'evento Sciostra DC Spagnolo, da Liga Fregna Eh, che non lo sapevo io Eh, che non è da mo' cu' lo sapevo E che non lo sapevo io E tre segretta E qua su salama di Leone Yeah Eh, so faccio buzza, bello di Fiadella, amico mio, eh Sapriccica una mano Artri 20 sbleuri Signori Pacchetto Da 20 sbleuri Uh Oh, evento, karma Ne ha workout Ma come ne ha workout Yes, spagnolo De La Liga A me mi è parso un workout Mi potrei sbagliarsi Verbiglia reale Chi è se ho scappato da la vita? Nartro Lewandowski Per primo Vabbè, subiamo Chi è? Alex Bahena Questo manca la madre Cioè, se te vai dalla madre Di Alex Bahena Che vai Ma chi è tu figlio? De Fabbo L'ho visto una volta Estira Che è di Balino Di Balamasche Massa che brutto pacchetto per questo Oggi Per i delblazer Oggi Sono veramente felice Dai Zato magari No Vai Evento è evento Ma non è workout manco questo Possibile ATT Eh no Ma è vero questo C'è il powershot Però si cazzo Dammi workout Dammi no Oblacone Per carità di Dio Simpatico No, uno da la promo E abbiamo trovato Sta a pezzi Però da la promo Cioè, Durano in realtà Non sta manco troppo a pezzi È che non costa tanto McAllister Walsh Guirassi Oblac Ederson Timmick Insomma Può danno a meglio Sì Può danno a peggio Sì Signori 25 euro Di pacchetto Per la storia Per la voglia Per la Proprio il Fabione Già aggazato E qua devo casculare 25 sblevoli Amico mio Niente Dell'evento Niente Niente Portiere italiano Donna Roma Pensate che disgrazia Oh Saliba È il sergente Saliba Almeno lui Dai Bono E c'è il doppione Purtroppo Spero Guarda Mi auguro tutto Me stesso E quell'altro È scambiabile E invece no Signore Ti è pure CR7 Niente È una disgrazia Amico mio Ho fatto 10 in WL Ma ci hanno cagato Nei pacchetti Io ho cagato La cessa Amico mio Direttamente 20 euro Di pacchetto Con la pizza Al crostino In mano Vai Massa che zella Portiere Ma solo portiere Ci sono pure altri ruoli Signori dell'evi Se vi ricordate Qua c'è un sacco Di ruoli carucci No eh Niente E niente Ercai E il cobelliere Olè Olè Guarda Chi ci ha dato Una disgrazia Continuata Vai 20 euro Artri 20 Artro giro Artra corsa Niente Dell'evento Un se ne parla Workout Benzemello Versi Pacchetto Nostalgia Dire me Se questo Non si chiama Pacchetto Nostalgico Dire me voi Vai signori 25 Cazzo Di euro Di pacchetto Namo Oh è Iro Iro Da 25 euro Centrocampista Inglese Eh Qua grandissima Su Stavo a capire sopra Se c'è stata qualcosa Oh Robinson 200k Williams Niente amico mio E si fezzeggia E si schizza Tiè Magnani Marezzo Robinson Aò La signorina Che torto Trovi di Natale Volevo trovare di Natale Aò Sì è mio Mi vito di te Mi so affidare Dai Troviamo sto di Natale Trovi massimo 88 Su Arbulo Darci sto di Natale Dai ATT Workout AD L'inglese Questo chi è L'uomo di colla È l'uomo che ti incolla Buono buono Grossa win Il colli 400k di uomo Dribbling con l'R1 Completamente fuori di testa Per me è una win Il drop Dell'Icon Massimo 88 Il primo Icon Deserata Subito Tenza pensaccio Massimo 88 C'è blu termuto Per ragazzo CDC Spagnolo Questo è Shabby Lo stronzo Ma sai Amico mio Lo sai Potete sbagliarmi Non credo Shabby Lo stronzo Buon centrocampista Corlancio Plus Non è niente Declamoroso Non è niente È assurdo Sei quasi ripagata Dai Berkley Per terrasche Tieni mortaggio A brutto Signori Icon Max 88 Per la Grazia di Gloria Dai Non capisco Chi è Dall'immagine DC Inghilterra E questo E questo Mi sa Che è Sol Amico mio Non è Ferdinando Non è Ferdinando Per carità Ma questo è Sol Sol Calambo Volevi un difensore centrale Ecco il difensore centrale Fermiamoci così Un ragazzo caldo Di aprile Con 88 Max Max Calma Godiamocela con karma Sicona Non mi voglio agitare C o c No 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 Dimmi che è uno scherzo Dimmi che stiamo su scherzi a parte Dimmi che stiamo su scherzi a parte Vabbè C'è sta il camera Viene delle scherzi a parte Non pensate a preoccupare Mochentra Tranquilli Tranquilli È tutta È tutta apparenza Non vi preoccupate Veramente Ma l'altro Perché a me Ero pure dimenticato Delle esistenze Paco Icona Base Totale Massimo 88 Fammi il chinotto Così A caso eh Non c'ha senso Però Buttò in mezzo il chinotto Che te frega Ti è Cdc Spagnolo È ancora lui È ancora lui Shabby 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 Lo Stronzo Posso dire Per me va bene Shabby lo stronzo E ci aprimo questo Signori 20 euro di pacchetto Vamos Alla playa Vai 20 sbleuroni Nel manco dell'evento Che disgrazia Che disgrazia UAD inglese Da Premier League Questa è saga Che è una pipa Mortacci vostra Kimbo dice Con due mani alzate Che puzza Che puzza Ragazzi C'è Hasley Goal Qua dentro C-O-C Argentino Una volta era Maradona Vado pure Stato un po' Sopra la serie Ma purtroppo Non è Maradona È quel grandissimo Via della mignota Richelme Richelme Lygon Massimo 88 Vai Piccoletto Che cazzo è Yes Oh Erpipereta Beh l'erpipereta Mi fomenta Lo sai che te dico Erpipereta Pires Buono Tira giro Grosso body type È inizio il gioco Per me una win Nesta carta Non costa tantissimo Ma per me una win Vamos Chi sei? Vedo un gigante Vedo Dici che è Solcamba Perché sono sempre Di stessi Buono Per carità Nartro Campbell Scepa buono Questo è un altro Campbell Lo dico io Mi pare di da lontano Mi sembrava il Sol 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 Camba Signori Icona base Totale 88 Per me pronunciata così Funziona meglio Lo sai C'ho sta sensazione Mi sembra una donna allegra ATT Francese Questa è La signora piccione Vedi Bell Le lasciate star fumo La signora Piccone L'Icon Massimo 88 Più bella Di tuirci Italia Vai Mi sembra Sono tirata Lo sai C'ho c'ho No Ricermi No No Amico mio Te devi levare dal cazzo Te sei una pippa De merda Non mi devi scazzare I coglioni Dentro l'Icon Perché sei una pippa Di merda Sei Ti devi togliere dal cazzo Ti devi togliere Brutto pippone Vai a fare il culo Aridateci a Maradona C'ho c'ho Questo gesto di merda Sì Ti è pure impallato Te e tu sorella Qua brutta Namo ATT No Vaffanculo Stavolta Non c'è casco Lo gioca Non è Bale Ce l'ho Cascato l'altra volta No E' un mancule Tu orte E' qua la pippa De merda Di rush Ci è mancato Grazie a me Piano infarto L'altro giorno Hanno visto Galles ATT T'ora E' un mancule Lo sapevo Che era rush Con ruolo ATT Icono Massimo 88 Dici Spagnolo No Mamma mia Quei il pippone Quei il pippone De Fernando Il football Di erro È proprio una sega 74 De velocità Boh Salimo Salimo Mi sembra Uno bello 4 Che si è girato Dici Ulandese Ma che è Koeman Ah Mi sa che è Quei il coglione De Koeman Mi sembra Uno bello 4 Insomma 76 De velocità Sono lenti Questi Raga Sono lenti Com'è la cacca Credo di non sbagliarmi Con clever Back to back Ecco lo sapete Signori Icona 88 Plus Sul mio account L'account più Cellato Delle ultime Epoche Mondiali Vai Dammi a prendere Il cazzo Poi se non scudo niente Va bene così Per contenuto Questo e altro Dai Dammi Clivert Che già Sto fomentato CDC Italiano Porco Pensate Chi mi ha dato Pensate Chi mi ha dato Pensate Chi cazzo Mi ha dato Pensate Ringio Di Sto cazzo Mi viene da piangere Buono Per la serie esotica Chi è quel capello Bello Yes Pavel Ned Devede Beccati Il bel Pavel Ned Vedo tutto frizzante Tutto godurioso C'è il powershot Plus Amico mio Non è un giocatore Glamoroso Però Il PS Plus È buono Quindi vabbè Lo dico proprio col cuore Vai Vai amico mio Icona massimo 88 Quella fortuna Sia con te Con il tuo spirito Amens Centrocampista Inglese Questo ma se è Franco la lampada Lo sai Questo è il grandissimo Franco la lampada No È Paul Scholes Mi viene da piangere Mi viene da piangere Amico mio Trovami Beile Vuoi Beile Dai troviamo sto Beile Icona massimo 88 Voglio Beile Dai mi sono rotto il cazzo Dammi sto Beile Dai Galles Su Su bello testo Su Ecco qua ATT Inglese Che è Owen Si è Owen Non è un marvagio Carcole Owen non mi dispiace Come giocatore Per inizio il gioco Va bene Vabbò dai Owen Guarda Questo non è una pippa Perché è molto sottovalutato Ovviamente non è un fenomeno Capimose Volemose bene Però non è un marvagio Vitatevi Icona Iversi strani Aiutano a sculare Vitatevi Garantito ATT Croato No Ersuga Palle No Ersuga Palle No No Ersuga Palle No Shartito D'esterno Plas Per carità Però portaci Tu a tu carriere Ma vattela Piande Il culo A te Tu Sorella Signori Quella massimo 88 È per voi È quel cazzo di contenuto Che tutti aspettavate Da una cazzo di vita Eccola È la cazzo di Icon Oh Bono Checca Amico mio Fermi Questa A inizio gioco Il portiere Icona A parte pure Che è proprio Porta prescinde Questa Amico mio È una signora Vin Vin No Vin Vin Peter Erroro Choc Scureggione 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 Centrocampista Inglesi Guarda Mi auguro Lampard Almeno Sar powershot Non me d'ascolse Rimortasci Non me d'ascolse Magici C'è il bambino Maritato Scorse Sto Cesso Vediamo Chi è Sta bellissima Icon Max 88 Che ci fa Emozionare Dici Spagnolo Che palle Sta pippa De chiero E vattene Sto Cesso A domani Dure Grazie Adreno Mamma mia Sto Cesso È troppo Lento È troppo Lento C'ha pure Un po' Di type Del cazzo Non è una pippa Vaffanculo Ti è pure Antognetto Per l'Icon Vai signori Icona Vai Vai Attaccante Eh Non me Curi A me Non ho Non ho Cagli Ma se Fermo Il Ma che Devo Dici Sto Sempre A pensare A quel Coglione De Bello Invece Questo Qua È il grandissimo Merito Stronzo De Rasha Vaffanculo Vai Cazzo Vediamo Chi c'è Stava Dici Francesi Fermo Siamo fatta La chiamata Per Marcellone Fermo Questo Mi sa Che è Marcellone Sate Bono Sate Bono Loron Loron Bleu Finalmente Uno Bono Bella Per Baguettaro Baguettaro Mio L'immortaggio Tu sei Arrivato Bello Il Baguettaro Bello Bello Vai Icona Del Faina O la va O la spacca ATT Oh Henry Questo Vai a te Potrebbe Pure Piacevo Sai Così Peso di Cago Il Power Shot Henry Papa Henry A me Mi piace Un botto Tu sai Avessi trovato Questo Sai Che Godevo Questo Raga è una Bella Icon Questa Raga è una Cazzo Bella Bella Icon Eh Vosso Di Li I'm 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 10